Bonjour tout le monde et bienvenue dans un autre épisode. Aujourd'hui, on va continuer notre TT de probabilité. La première partie غادي تطلع لكم هنا في الكارت إذا تفرجتي فيها. Let's dive right into it. Donc هنا غادي تلقاو لو تي دي لينونسي ديالو في لا ديسكريبسيون غادي يطلع لكم هنا في ليماج. Donc let's dive right into it. Exercice 4 شنو قال لي؟ قالوا لي soit A l'ensemble des nombres de 4 chiffres, le premier étant non nul. Calculer le nombre d'éléments de A. Il y a plusieurs méthodes pour ce faire. La première méthode, les nombres qui ont 4 chiffres. الأعداد اللي فيهم 4 الأرقام. ياك la condition هي الأول يكون non nul. Donc le premier nombre شحال فيه من option؟ فيه من 1 حتى ل 9. فيه 9 les options. Ou les autres non, les autres chiffres يقدر يكون فيهم 0. Donc les autres غادي يكون فيهم من 0 حتى ل 9. Donc غيكونوا فيهم 10 options. Donc غتولي هي 9 fois 10 fois 10 fois 10 اللي هي 9 fois 10 à la puissance 3 اللي هي 9000. اولا نقدروا نحسبوها بإن اوتر ميثود. شنو هو اول رقم ولا اول عدد فيه 4 الارقام وما كيبداش بزيرو هو 1000. اخر رقم فيه 4 الارقام، اخر عدد فيه 4 الارقام وما كيبداش بزيرو هو 9999. دونك كاع الارقام اللي ما بين هادو كاملين داخلين في هاد لونسومبل ا اللي كنقلب عليه. دونك نقدر ندير في لا فورمول 9999 ناقص 1000 زائد واحد. هاد واحد ديالاش ديال هاد 1000 حيت حتى هي داخله. دونك تولي 9000 اللي هي لا ميم ريبونس. داكور. وبحال هكا جاوبت على la première question de l'exercice 4. La deuxième question de l'exercice 4. شنو قال لي dénombrer les éléments de A composés de 4 chiffres distincts. Très bien. Donc les 4 chiffres distincts شنو غادي يولي عندي بحال هكا. هنا عندي من 1 حتى 9. مين غادي نختار واحد الرقم غادي يبقى عندي من هنا من 0 2 حتى 9. دونك يبقى عندي 9 هنا 8 وهنا 7. دونك هي 9 fois A de 3 parmi 9. Ça marche. Très bien. Question B. Dénombrer les éléments de A composés d'au moins 2 chiffres identiques. هنا فين ما تبان لك au moins يعني كاين plusieurs cas. حاول تقلب لي على l'événement contraire. Dans ce cas, l'événement contraire ديال au moins 2 chiffres identiques هي 4 chiffres distincts. باش كنعرفوا l'événement contraire او l'événement complémentaire خاص يكون المجموع ديالهم كيساوي لي اوميغا، يساوي يعني l'ensemble A dans ce cas. Donc دابا الارقام ما بين 1000 و 9999 كيفاش دايرين؟ غادي يكون فيهم يا يكونوا يا اما 4 شيفر ديستانكت بحال 1 2 3 1234 اولا العكس ديال هاد 4 شيفر ديستانكت، يا اما غادي تكون فيه 2 شيفر ايدونتيك اولا 3 شيفر ايدونتيك اولا 4 شيفر ايدونتيك. دونك بما انه ما كاينش شي كا من غير هاد 4 لي كا اللي عطيتك، فهاد الشيء كيعني باللي هاد ليفينمون راه هو العكس ديال هاد ليفينمون، حيت المجموع ديال هاد لي دو زيفينمون غادي يعطيني اوميغا، غادي يعطيني كاع لي كا اللي كاينين. بحال هكا كنقدر نجبد ليليمون كومبليمونتير، وعندنا اون فورمول ديال ليفينمون كونترير او ليفينمون كومبليمونتير هي اوميغا ناقص ا. دونك هنايا في لا كيسيون بي غادي ندير لا ريبونس غادي تكون هي اوميغا اللي حسبت في البدايه 9000 ناقص لا بروميير كيسيون 9 fois A de 3 parmi 9. S'il vous plaît, si vous avez n'importe quelle question, veuillez me les poser soit en commentaire, soit en message privé sur mon compte Instagram. Ou les contacts en description. La question C, Gallic composé de 4 chiffres distincts autres que 5 et 7. Très bien. Donc, on a cherché où les dit. دونك عندي بروميير عارفينو حنايا نون نول ياك في ا.
دونك غادي يكون عندي 1 2 3 4 6 حاجات ما كايناش 7 وما كاينش 5 و 7 8 et 9. دونك شحال عندي هنا من الرقم 1 2 3 4 5 6 7. تري بيان عندي 7 ارقام. من هنا غادي يمشي رقم شحال يبقى عندي هنايا؟ هنا غادي يبقى عندي 0 حيتاش الزيرو ما داخلش غير في الرقم الاول 0 2 3 4 6 8 et 9. تري بيان يبقى عندي 7 ارقام 1 2 3 4 5 6 7. تري بيان زيد هنا عاوتاني غادي يمشي 0 مثلا غيبقى عندي 2 3 4 6 8 اللي هي 6 وهنا 5. دونك هي 7 fois a de 3 parmi 6. Très bien. Arrangement sans répétition de 3 parmi 6. Zid. Exercice 5. Un clavier de 9 touches 1, 2, 3, 4, 5, 6 APC permet de composer le code d'entrée d'un immeuble à l'aide d'une lettre suivie d'un nombre de 3 chiffres distincts ou non. Combien de chiffres différents peut-on former? Très bien. Donc, on a dit un code. Il y a les caractères. Il y a une lettre. Il y a A, B ou C. Donc, 3 options suivies de 3 chiffres. Les chiffres, tu as moins 1 de 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Donc, on a dit 6 options, 6 options, 6 options. Il y a 3 fois 6 à la puissance 3. Très bien. Donc, on a dit la réponse à la première question. Deuxième question. Combien y a-t-il de codes sans le chiffre 1? Sans le chiffre 1, on va dire l'option. يبقى عندي هنا 5 اوبسيون فيهم بثلاثة. دونك هي 3 fois 5 à la puissance 3. Très bien, هي هذه la réponse. Troisième question. Combien y a-t-il de codes comportant au moins une fois le chiffre 1? Très bien. هنا كيف ما قلت لكم فيما تبان لكم هاد au moins حاولوا تمشيو ليا بالاليمون كونترير. هذه راه بحال اللي درنا في ليكزارسيس اللي قبل. Au moins une fois le chiffre 1 العكس ديالها هي ما كاينش لو chiffre 1. ها هو اللي كان عندي اما تكون عندي une seule fois le chiffre 1 او لا 2 fois le chiffre 1 او لا 3 fois le chiffre 1 او لا 4 fois le chiffre 1. والعكس ديال هادشي كامل هو ما كاينش لو chiffre 1. داكور. دونك بما انه ما كاينش شيكا من غير هاد الخمسه دونك راه هاد ليفيرمون هو العكس ديال هاد ليفيرمون المجموع ديالهم كيعطيني اوميغا. دونك في لا ريبونس غادي ندير اوميغا اللي هي لا بروميير كيسيون ناقص لا دوزيام كيسيون 3 fois 6 à la puissance 3 moins 3 fois 5 à la puissance 3. La quatrième question, combien y a-t-il de codes comportant des chiffres distincts? Les chiffres distincts هي tout simplement كنديروا l'arrangement. عندي ثلاثه الارقام من بين 6 دونك غادي تولي ديريكتومون 3 fois a de 3 parmi 6. والحساب ديالها راه غادي يكون هو 6 fois 5 fois 4 هنا 3. هاد 6 fois 5 fois 4 هي اللي كنبقاو نديرو هنايا ريزونمون باغ إليميناسيون وكتخرج لينا بحال هكا 6 fois 5 fois 4. داكور. زيد 5e question. قال لك combien y a-t-il de codes comportant au moins 2 chiffres identiques بحال اللي درنا حتى هي قبل au moins 2 chiffres identiques. Au moins 2 chiffres identiques. العكس ديالها هي 4 chiffres distincts. 4 chiffres distincts يلاه درناها. دي chiffres distincts يلاه درناها في لا كيسيون 4. دونك الريبونس ديال الكيسيون 4 هي اوميغا ناقص الكيسيون 4. الريبونس ديال الكيسيون 5 هي اوميغا ناقص الكيسيون 4. تولي 3 fois 6 à la puissance 3 moins 3 fois a de 3 parmi 6. Très bien. Donc on va arrêter ici. La prochaine séance غادي نخدموا الكماله ديال لو تي دي l'exercice C7. L'exercice 7 شي دي بياج اللي يخرج ليكزارسيس راه فريمون يعني ما غاديش نخاف عليه كاع في ليكزامان دو probabilité. Donc voilà, on va arrêter ici. Merci pour votre attention et à la prochaine.